Ay, tata? Pakita niyo yoyo? Say yoyo. Lolo. Lolo. Sorry, Lolo. Go. Go. Whoop. Whoop. Sige, angat natin ha. Sige. Hanggang. Baka malaglag ka, kuya. Hindi lang. Galing ah. Yo-yo ah. Yo-yo. Game. Sinangay, Franz Vincent, play yo-yo. 1. Teka, malaglag ka. Say one muna. 1. Stop. Whee! Ay, ba? Isa na yun. Dapat siya may siling tayo. May sana sin tayong green.